Orokorwa n'ebigori byonsi. Umwanje muri Ndizi TV nandire kigakine gukorana sumurubiri bumugano ne uyo kugogera kira litgo uricyuma ujagera kinzebere agosemera kwana nawe karansirinde tokwerera umugano uyo ekara litgo uri rero dore na Samuel Bosire Angwenyi uyo ujigotera umugano wae esa iburitwe mbakabona ikiriya ukorera imirimo aho obera umwarimu ukorera imirimo aho sinze ya Kenya nachigotera yo asumugano oye asumurubiri bumugano one yorana nabokana gobati murubiri witera sensameri yimitandao Facebook tanyora Ndizi TV News Digital oiga sensameri ya YouTube nabo tanyora Ndizi TV News yoko nyacingaki nabo to tweet @Ndizi TV News boye karenga likia nyoto karen kireza wetera sinamba irasus kimia yora ubono tanyora na Bosire aratwerera Bosire ningo ndi beretwe nande tumakora isabali yaye kesa aiburetu Bosire karibu sana sisi studio on about the na Bosire ningo ndi aiburetu biyamano Brighton yongoro kwa Samuel Bosire Angwenyi anagoletwe 1949 kitali Kisii na 5 mutinyo ko minomo naende yo yarenge Friday alia seite kenyoro kya nyampoyo botabali bwa chache sensi yakini akanyoro kara kunyango yo gakorwa igondo yo Angwenyi Angwenyi no yo bubwani ubwangi no yo bwa moro lakini amoro na kwete mapema mumrumu aba moro liko ku charo nero tete nero muibolete abo barenge basinto ba masea masea no yo mogaka mogaka no yo nyaliyole nyaliyole no yo misiro misiro no yo mokabiero anda batawali mbanje te koro kwero kanga mokabiero mokabiero yo no yo monyangao anda batawali koro kwali nyangao monyangao no yo motawali ibone mate yaso ibuire na Bosire bono twabeira batawali kurwago umuyiboli mu mutaboli tukoba chorwa ochoru twati kumirana nabagirango bono twabegenteka ngono Bosire ile familia aye amate aye ngima asemo aka Bosire Angwenyi aiboire naboibo Angwenyi nere ise nere Bosire nere tata mo nere tumukwane tigatia kwigera nere narengo ngo matebadi igare mongina igakoro kumalia nyanjwa malia nyanjwa tata murusiri ko mwakibagendi ali marani na nikuraro kabara sauti amugole igare yo nyakundi bonjiri nabandi wikimoyi na urende bono wamuruseti abo akamunyomega keyo bagakore nyangi jege katoliki na eno baba Kristo bakabakangana kubense yebo ngwade wadita ne kwebore tujitari kemeronge we na isano mutinyi 10 mwaka 1949 wada ne litigo lichuma oyo batebeti waje tuko na ujia se kalenda waje korona ne litigo lichuma kwebore twe gose tata na manyete na bwate kisemi kisemi kirine kanisa bare ko somi gura kini na bwate kisemi kyesaine kuli karengo na ko datembere mu ya serikali ya county council ngakisho yebo ono Bosire oyo iboirwa ase eka ya Angwenyi umwana karenga iborwa aseke ono igondo umwana okane lakini buja igondo umwana gatano egekogera umwana ominto mutangi olenge nyaruka igasirete ekararo mokakogonka ekarasira mumurumi ntomo nene akamanya kuigorwa ko kuchose bumaliba nero uralire ono malibo yo nere twaro kiromo nene gocha na maiprato de naro nero kurukwa buja andro abuja naro nero uralire ko kuchalisi cyana osinya ngao namanya kotoka iho ibonde muna tokine te gondo yokane iho
Gwan ni goibuiro yokane ase family ya abana bandirende mbaro igo mama anyo eta abana 15 babere bagasira kibara basinini oyo motani no yore kondo nyuma roko kupita basi na bande mbaro 15 familia nene kabisa abono rende Bosire ibuirwe okinire ndi wacha gite school wose ndi wacha gite school ya Gusii school ona chagete karona biro monene kubwate miaka mengi menene yani ona abwate miaka 10 tujende 49 November njako gende school 1960 na chagete kera swani esababu ngakiri no ane bikondo mbya lenga asaku kubolero ane nga uja lengo ole ne bisimba bisusu kono kya kwa umwana rakinake ali ara etopara na bikondo mbimoite ne chindo chenja lengo neliti bolio lero ndi alengo akarolia ichoire bana mbagweta igo nabo twali korakinake twama kwende school tali ayoka esa twali nkaba katoliki twali kwende school ya itekale ibono ya chance tingerale marani ngatiganya gesenda ngatiga sense Iwana ki ya gigere derende na wanyo kwende school ngarakina iwana mwo wachire school bono ye school yo broso school ye wachire na chete marani of primary gachaka class 1 yawo kagenda class 4 abini class 2 3 4 5 one kana ka 5 igatoka nga abasongo bali bali kuliya abana gete babaire ki boarding bachikwegeri wa mangane kanisa abono standard 5 bono standard 6 ina kolira 5 abasonga aba brother Kenny bagacha bagato interview na abana inkanywa na joliro nkairu mumya chiko sombe boarding igo nona somete myake talimake twale wakana singi study fees ene ko kuyale ko toka kile bana bagere toka genda baga ko getende kwira ali mumyazi ngasoma ngakora 1966 ngakora KPE Kenya Primary Education ko rwawe kana kora ngaeta kanyora PCB C mathematics ngongongera yale ngito lakini chinde kanyora B igo ngajanga ina musocho bono ine school ya secondary bona achiro iga se kero to korande kero to ngi school yo borso me chano lero ya lengo agose tatumina ko korane meremo bese njale ngo ko gachiri ndi school konyore ngakiyo na rege meremo lakini ubwangu una jitagatige meremo igo nabo twale ko strain rende konyore kibese icho kurende na simegete kawe nyingi na ende na gorete mare manda akabeke kawo yona bale konyora ine kam otoirere school paka na bato somete gocha paka gacha go ikese nera koengeru ekabeteriringa na intwe twanze kokonya abana bali baminta bake na ine gakina ho yanike fashion omumbro monene kali ikiru na bakokonya abanda bake okonya iserere ndire dokumundara temna nje kana ajire school na gatone no neshati emono ebikorodo na kabikiri igo toludan tatu minongo nyara renge ntumbobe ubikwange bikorodo nto ale bobe mono nje giko ende school class 1 esati ngobeka yoka esati kenyansa kitaye ose esati yoka kenyansa ngei ende buya yoka ende school ngakwa azire kirazi litangani ochinjira rege gai imba rengo ko tabwate yanga pi pano bona gari kwa pa tabwate yanga na bandi bantu babwate chia ya bantu bali kwa raso mara kwa bandi babwate chia igobono ese primary ko school ko ko genda iga bana abana ko nyora kwota babigiti yanga igobono umwa kabere ko ga de sukuna ndo bali mu baro che bo be ko na binyoro byalenge itangani no ina abaibuli bandi gacha baitomba ringe mota ni akenga kieyo abaibuli ngete no borange ja ko beka kweko kolege kundo ga lideko elinde ogende sabari abangina chire solende chinga kieyo nera ali wesibaiga beka bokonguga osiba ge kuba ko janse iga
ogende sabari Ono ndi wasiri skulu ya Mosojo bone skulu ya secondary bwetire kulu ase magana bodoso gwatire secondary wasiroro masoma aho akikwanya genderi Bosire labona ya somete buya ndo tibona konyora tu bona tuanse kwa abantu banene labona ya somete buya kabisa form 1 form 2 form 3 form 4 ekarona ika form 4 form 1 na chaka 1967 January. Elwasa Mosojo. Inaswa Mosojo. Na pati nsuri. My brother ko kwandru abuya. Iga harenge form 4. The same school. Mosojo nere kadino tunga. Nero kadino tunga. Idio yale kukunga Bishop Otunga Secondary School. Yani so bwenge boss. Nere go cha ko onchoka na ende Bishop Otunga yo nero cha ko be kadino na ndio nchokero kunga kadino Otunga Secondary School. Ego tugasoma, I was comfortable with my brother was there. Na ende background yane oya renge ngana basongo bali batosomya kumumiasi. No na iganga nyoro ngaba basongo na bwa bange ababiri kamba rengo. Igo tinche dikora ni problem. Kasina no je na gasongo na gakonya twegeide kurwa ali mumiasi basongo batosomiri. Bono nabona soete kaswabu ya tukanza kusoma n'abantu bane ibona ko tena basonga abekero bakite bakonyora liri kwa lenga se screw buruso mbago konye tekero kwachite mumiesi ukamara na wanege songe ke likara kina ke manyete ige songo twale ko situra go sana kero na jete standard 6 uko boli swali gana where have you been whatever went there come here go there igo kiarenge ke kom kakirende ko rwa kuntu asomete ke songe kyo tukakemanya basi tukanyora tu abero bia igorende a secondary abo tu asombete abanga inde tuale ekarona kora form 4 pati nsuri ngasoka na division 1 division 1 ngakieyo ne arutoraruke oyare korente kuru point 6 paka 23 Wano ngasoka na division 1 ya 20. Ese sukuru wengi mega keyo watuwa etete division 1 abana 44. Ese list ona lenge number 13. Iho nabona etete buya ende kromo takako kekenyoro. My parents bakakoka nyo bakanyanye twani tokanyo musoli ngagiye irende mbere mugiura nyere gwe edite biye gyari ngo majuonde ni sabu ngo ngara yari ngage kwa mwezi kama wenti go lakini mbere mugiye gwe edite biya sasa division 1 English ona wata 5 grade so jali ko var ko 1 1 and 2 distinction tirine credit paka 6 ko chigoro ne pass 9 wo kwa gure ono maths na biology ona anyora the credit 5 echichinde bono history didi science njale ngororo biology ekwende biology njale ngororo geography njero echichinde chonse ona anyora the credit chonse apart from esabu ronja ngiyere sabu ronja ko yire kambe kanza kabisa de bone ibono mosojo wa korire ko roro wetire ngono igabasonga mbanda de ko somi ose na watu someti babo babo pra tanton ro somi history brother Peter ga somi biology brother Joseph weta sombi ro somi na geography Peter na wate biology oyonde na robo njali ko krosana Marianus Rosana na to somete ali years na to somete mathematics ono kwa kori kurwa se skuru ya Mosojo ono ni ko skuru jibosi kwa tigereta ose kwa skuru ya no kinaeta na baya lenge ngende high school When high school one emete Mosojo wande na secondary ya ngano mini kade university when the university no ni high school ya lenge ni high school ya lenge high school ya lenge karwa kolire ordinary bono secondary school wa form 4 high school ya lenge ororo igwate form 5 na form 6
ona ari supposed gochi ngono kwa kuru mosoje bonto go so form and na so form 5 na form 6 ndai bono na watera butore na sumutu mo ke to kwirna ma go ndina ngakwa skuti uju kwa so na ndai form 5 na form 6 to ma go uju bosika so ndai no Omogano mo asumuru Omogano mo jubona ni go to gende ko ba na Bosire Angwenyi uyo to Omogano no gwete na bono ikire ase secondary okore division 1 osukaro uju bosio agenda ase secondary ende ase bakari ko na form 5 na form 6 ujaro to debe ase tundende igotosuka nyora no moroberi Omogano ne abakono gutubate sense meri imtanda Facebook to nyora Ndizi TV News digital sense ya YouTube na bako to nyora Ndizi TV News tosuka kwena tura sentundende yakabiri Ndizi TV Ubwansu bw'Umugusii. Ebundi engia nigie korolekana ritukuri tangani agoika semerimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwemerimo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, hood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebengia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Chikwaya chire asorogonko rwa Gusii nechi nyinge mono. Wono Vincent Onyancha niga kuchiko kule rango yao asogo chirentera. Asante sana umuchumu likiribono tyangolikanya somorobori umutindi umorobori umurito umorobori umugumu umuchumu likirirya umorobori kumanyakana osomanyakana tebuna egasinga extra kera litukuri Jumapili enseye moneni suya maragoba goika chinsa ibere nejide kemerunke nene isano aiga no tokorangaria twakwana twasanga na ende twatarachi kwaya mpaka igotogo cha busikase kwaya ya umuchumu likirirya nyumugwate kwaya mugwata matera manzo amatera marito igotogo chambaka Gusii kumonchu murigere twasanga amo ne kwaya ya ino Gusii kumonchu murigereria twarigere boteri bwene sabari kwaya zechi kwaya yonse nigoko yanyora imeyo mururubwa egesinga extra alipo yeye na situwemo sikia haya ni mapya leo na ubadilike. Watu tariki mwanchu murigeria kile tukule Jumapili kuna kutambe igoko letu 90 presenter vini kolege koneta egesinga extra ase TV yao ya Ndizi TV kolege konege na kelia yegwa kolete Ndizi TV Ubwansu bw'Umugusii. Mebono majumuri ya karana to kubwati umoroberio Omogano nekero turina Samuel Bosire Angwenyi karanda to kotwara anturenda sentundende ya kabiri nyoro namakano to kubwati sense media mitandao asense ya Facebook to nyora Ndizi TV News digital boyga sense ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News gara to erena ndatu teina abono inguna takiri ko enda se skuru agendera masomae ase kiraskiri ya form 5 na form 6 gara to teina na sugete go jiyo senki kya agendera tena ndo tei kwa jete grade 5 no grade 6 right on wana uno makosa bere bono form 5 tincheti na iko form 6 tincheti
ebinto mbiabete bibere bikaini influence nagenda biri biabete usi ekemo konya itoji gukura 1970 tuatange tumaega kenga toje ko genda bono toje kurwe sukuru uchi mande yari kubwate karo twakurira matemo agantu bakaba muna ne furugu no mogomo school bono tukanoye principal mono le ko kuprata innocent de cock tukamwa ande molimbo chari ko kwelia talindi sebele aba ichona bo manyete bono tukamwanoyi bono chi recommendation twale ko nyora chale ko bachingiya esenare koirwa kisuku mbabwa tabali la mangana ko nyora bire mosojo bagande bigendo lete recommendation letter kaida recommendation letter akiribe abantu abometa Duwata mariko rende nayo abantu abagombire nabachega bari no le na ninge direct ni bono lakini rende na ende ngatie influence ya renge nga okole bwangu olikwe okonya baibuli abana bamino tujina bange barenge bono konya narange digwe college teachers training college nkagendo ne college yabantu bale kogenda mono division 3 division 3 division 2 obale kwanda college na aba division 4 obale kogenda college kibagwigire diegeke bale ko kupitu bono ngende college atite college otwalenge babere twabwata division 1 amoro kumu na nji nae bono ene kere principal yari go twadurese otabanga bantu ali mo chaete chi college bono mbwata bantu abangaini ga babere ba division 1 abatu ali gwe sokera ego twakora motora ati wrong place lakini inendi kesi rende twasometa buya tukakole college na lyo baminyo kisiri baba mjabwa tamye kumena babo garo kurukemera na abandi bari kominyoka igo twakorete twakora tukasoko bwalimu obwalimu itokogenda interview nchale ngimune chira bono omokogenda ali education office mwanyora malieta no abambirawo asegete mugochi yonka genda geke yarenge magombo ngachatera ororo 1973 ige college ona 71 paka 73 April muna bama kia bako tuwe chaka Mei ngachaka no bwalimu gaka primary lakini bana utarende college okolinu kwa oliva gas school ya Kisii school njago ile de birangero watwara birangero natanga nkwa swa form 6 na form 5 janja ndete sana nginyo lete karonko genda karonko ende college bono na muire nkogenda oni tinimo gitino ne sanduki ona nyata kabuko iga kabuko ngabeke binte bitabu bibume nkagenda igo njete kuchikunya kunara ime after some time we na dinga se wana kuyaligania ko imokie sanduki ko imokie binto binde igo na renga affected lakini ende na bwate motivation from my elder brother o get standard 8 lakini akasomera nyumba paka agacha kuikanere form 4 yobono na ina bona ro na chande lakini na bwate boba mona bona ochinga ni some ekoraji wajide yarenkoro kusiripa Silver Teachers College nero mpaka bono gose bono nero Maseno University yajide gachinjiriete yajinjitirieta egakiniwa ekabe university bono kwa soire wacha bono kwa college kwa bero mwalimu watumiru wachakire mirimo yao ikarugwa igitase skuru eyo akwa chakite mirimo yao usira ya primary bono otwa igetororo mwalimaster lekoro kwa lekoro kumoi shadra kumoi bakangi mirimo ito kana sister unere kawaida nkagaberwe mirimo andu mete no bullying na nero bali mu abalende bitwe karanza bagatebe iramure masegete ona no mogeni gwaje ndo mogeni nkanywa na irwe mirimo ntari kweyana ngosomi daily every lesson throughout eli abantu bande bakali free bari relaxed igo twakorete gacende because ugwa yang twakora tugakura 1974 gachanka sabe transfer kuru au 1974 74 gasabe transfer
nkagenda gwichitombe ngia kwirite gusabe transfer kurwa Bosire konyorinde naro ndi mwana ondororo around yagu ngara mwana yo mwali odende na bonda chemoire ngara ino ngusuka kurweke nyore kyake egera nyore na basi rende bono kuno ote konyore nkaya ngonyora ngaya ndo mwali na bona nyore tena ndendo jagambu yandi bakabo bono karane ya diganza kake ogasuka kurwa na tombe karana na beti myake vere lakini karona ara stiri na ara tinsu etibuya na dina chete bochalia ere karoka iga koruerio ekeroke kabe home bono chisukuru na somiri igona chisomiri round bona bono bochalie ye li kenye na bete nyankeli ya kegati na beide mabuko na beide borabu ye li gomas sena beto bo edmaster ona ere to bo edmaster ngai kwa tu webmaster ongeire karonko enda borabu 1982 lakini 1991 ningeiro bo debut ali ekana chete nyanko igo nyanko mabuko onkoleto bo debut borabu ngakoro headmaster koruabu ngakoro headmaster ngaitara undi karu kaenda kegogi yage kano kagenda iranya yage sima ngacha kegogi yake roka ngacha kierira na ende kaira na borabu elisana cha kire to headmaster on chete ko retire korwa bono torika retire ni kwa tare na 1974 na irete no karukuru alia karwada korosinga yao ndi kwa jite bano korosinga yae kamirire ndenere na bata kirara bigwa somo birumo gano yo nali drama ena ndi kwa jite korosinga yao wana kabisa ono praito ndiri no kilimiti ya renge ja renge mune mwa koreye into ndirio twale kokora mona shortcut shortcut na tu akorata chiarenge ngia bakibona jitu akoreta na renge skuru ne skuru renge secondary form 3 actually iko kamutige skuru de Nakuru secondary school iga menyete na mumrumu abotele ite Damascus mwebi no renge umwami eselanga taparax igo bona jitenga murusioro tukaracha go charengo na cho sondera na ngo chanka lakini eventually ngekiri yankare eventually na jitaka gende college nga tukalie college akagenda gaturi ni muna P2 anyora ji promotion yigo paka kaba P1 muna retire ende 2010 kera kolie 55 bali na bogura kwanera ke inka ya onja betene na kera bogura kwana bana pa wana barabu de Moscow jibosi bono ninde ne party abana muna na nyorete mungro monene Robert uyo kumubwati ni nyaruka kumura Robert garubu ali paka bono iga li Kenya murano munyagitari ubwate masters gari Kenya hospital akwo arubo nyagitari kinya ko aru mwalimu kuruago mwana kumubwatia kurukontita umwalimu ali nyatieka nabwate degree ya bachelors uyo kumuru nyuma no uyo mwakwa ni taiga kurukuma yaka nabwate masters na ndiga koleka si Nairobi na ndi sitino mwalimu wa secondary yake iga bange mba kuwete kera enkwano mwalimu kwana nga bango korana oro rede no ba so era inyeyo no ano yore nyagitari bona toro chirende nere no mwalimu ali aya omoke kabisa kurukuma Selina ya korana Britam yani insurance company na ba mbuyaro rede bo yimbuyale na ere na bwate masters ya korete ase ekerabona kwa basomeji skuru ejiga kwa beta makonyu mwana monene ngwa toka bo mwalimu monene na kibokorere bwa alengira kwa broje asinga kiyo yo bokorere buna omwalimu ntwenga kiyo to twange very dedicated na ende otwari kwa kino bwali na ende mwana twa bochiete it is the best job to achiete egakora nero twa manyete ntwa medenga na ende miremende nere usebukarani usegento kende into computer chalenga ande bono egento twa manyete no bwalimu na ende twa manyete na police nero na ami vinte chio bisi kya mobili administration ntwa manyete vinte
ne bintu buno gochibu na kiango biri bantu bali kwando gochibu enga kielia taiba basomete bali ngo masoma make igo ona chieto bwalimu nkeiro ororo egekora na buna nchete na ndenga bokora inde dedicated tuwakinia abana abange abandi abo gosoma secondary bono iga abandi bali chigasi mbali abandi murabono mwemusie bono gutugambira iga nyambega gisesa no mwana nasomete kirira iga igo negento kebwate a lot of success na ende turuchinga igasi tumbia twakora anda bana botuko banyore berwe na ende kuja bari batugorera no encha ka twabanyore nga ya karibu ako muga kanya kuri guchiabu igo ntwakorete a good job ero ko tena ko bwate ego ai ko bwate kerengere kine na sino take bagasiende ai ko bwate birenge bero no mwalimu bo mwalimu na buna itete buoka mbwanchete paka nkalitaye ego no mwalimu kwanjite genenge ko bwate na sino bo musigari kero ko daru mo na chinta ito ko musigari kina no mwalimu wate no mwalimu kwa abe michana te kwa nyore kero kwa mwalimu bosira neme amangana discipline tinyo tiani problem ege karantu abwate bukabara bonde bobe bware kogera tuchikonyo discipline na ende naturally ane family yaito ntora baigwerie segasi igona bwate bokongunga usengu chinde komwena kusenyore bokongu bonde lakini ndire tokora senyore discipline ende kuseje education ndito kuranya no mwalimu wetagwa ku transfer sigito ko kwa ukana lakini wandena iskuru jensi kwa kwenda kwa rwanjiru kwa soro sukuru chonsi pia na kwa abuja esukuru yemo ya se itale ende telibo so kulende lakini ya se tonsa ige kelira after na so mi some time ina twalete problem lakini problem yo gari ko originate kurwisa mangana na re korale ngere religious in nature ege ko etu ase dio school na ende tatika ya bwate majority chikanisa chinde particularly SDA bono ekero ya mine tinga kwa ka tule kanisa akali mukale nge next okani gakake bate uchesu kurugere ya ito ndoko beka iga ekone semo iga bantu banye gusabira ko linde nka influence tokabeke kanisa yente kinge chiete ko mbera buya nkia bantu bali baigwete bobere ba ya botarenge akachukin kabere kutega gaika na baje baigwa mangana yo tena bamete na kene kiale igo na twalete problem embe de na ro chinga na bayare ngetre tiche so bogi magweito akide kurwawo na chitenga gwe transfer uchiabu na ende sena takirete borabu primary school nkagendia gacio buya na ende skuru eje ka kina ega excel kinkoru ororo ne sukuru bonere buya abana baitete kabicere sasa na bwatege siyo gwetia abana all the schools have one round no le mwira nyamu ina ga seino na ile twa kumwana no nyote kusira data na ile to mwana paka alliance school bono mwagi yo qualita ya kurwase abokoreri bwabo una mwalimu kwa ganyete miaka yake kayo kulita wase kwa sabida ya goja igete kwa sabida miaka yake ya ona yo ya igete ona igete 25 serikali kamule metenyi meke na le kulita ya towards the end of November or December mwaka kiyore 2004 lakini kalita ya 31st tumotinyo nane the same year 2004 at 55 igore ende karo kwa ro ka 55 ngakiyo gokulike rulirube watabumbi yamone gaswa kolirengia mbiyamano gendo timoke wigushiwe ebono kwalita ire wajirenka ngakigero gwachaka gwatena bono rena kurire mirimo osina ne gwajagete miremende no ene ndo kora kyara bantu kurita abani kwa na private basomi ai kwajite kora somi ko se gwatena bono waruna kodi bono tinche tiko somi ekogera obwo ali mu bobo kore bujamu na butakeire to gutwara batabwa bwalimu boko be resource tete kabisa injero mpaka bono iga tinta gitisukuru ebingere bigunya kubuga bingere bigunya kubuga iga bana bakuba yani ona miake jago senete ekanisa napi lakini na twalete tiganye tebe ngano obo ngaini gete bwato chetere kina bantu bato tieretie karona chole tue nkabe delegate Gusii mwalimu boni ndi kwalita ire
ya tinda ita bono ona ira na magega na ta geto go tebinga na kibono kurita ya kwana go takoba Bueno, de que tú vas a tirar, tú eras un último cono, yo conté, de que lo corta kwa dire que yo conté, yo te eras un último como que, o yo conté, tú grita ya hoy a Chile, de Guachirica. Sa uno macho per che tu tipo Omogano ne che torna Bosire Angwenyi, dove da to era bono, o ritaire, o Chile, o correre me a correre essere calma. Ma tu era na creare na linkia che andate ancora, non è creare a senka ai gotoska, per non trovarsi tu nende, ya gato. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Wima Electricals and Electronics n'abaonia b'ebintu by'okuyiga kestima na electronics ky'okutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chihura ky'okuberia mache, DVD players, chi machine ky'okugingira ebirobu by'estima by'ekyaina aho power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobale imeyomo chokisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Chikwaya chire asorogonko ruagusi nechi nyinge mono. Bono Vincent Onyancha nigago chikukuli rango yao asogo chirentera. Alright, asante sana humonchumo ligeribono tiangoriganya somoro buri umutindi omoro buri umurito omoro buri umugumu humonchumo ligeria omoro buri kumanyakana osomanyakana tebuna egasinga extra Kera litukure Jumapili enseye monenu suya maragoba goika chinsa ibere nejide kemerun kenene isano aiga no tokorangaria twakwana twasanga nande twatarachi kwaya mbakazi igotoka cha wiskase kwaya ya umonchumo ligeria nyamubwate kwaya mbwata matera manzo amatera mulito igotogo chambaka gabu isiku mwanchumo ligere twasanga amo ne kwaya ya ino gabu isiku mwanchumo ligere twarigere boteri bwene sabali ye kwaya yechi kwaya yonse nigoko nyora imeyumururubwa egesinga extra alipo yeye nasi tuwemo. Sikia, haya ni mapya. Leo na ubadilike. Watu tariki mwanchumo ligeria kile tukule Jumapili kuna butambe igokoletwa 90 presenter vini kolege koneta egesinga extra ase TV yao ya Ndizi TV. Kolege konege na kelia ye wakolete ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School neroli chibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsenye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano neibere
ibere inye ibere isano na ibere isato isano isano na isato ibere boigo banyore wetrase namba ya bisi enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Memano manjumuri akrana ko bati murubiri bumugano ne karoto na Samuel Bosire Angwenyi yo gatorero mugano aye pono ntoika sensemeri alitayire go satigire mirimo ko yeserekali ngo chakareka tobona ndara toera na tutabi na bono tigire mirimo ga yasugete goji ende tunya to kwendra sumurubiri go tosuka na mange tenda ta kuligere karoto na Bosire Angwenyi pono kwa ntote na kwa tigire ko kwa tayire kwa chireka kabisa iwata kwa tena kwa irrigation gete irrigation kwa jore goji mwalimu kura tutabi ngakego igore ya eso gwenye gento kiambere teki ya karona ringe mwalimu twasome tuwe program yo go safe egere to kulitaya iri twanyete pension yechigo cha na gratuity cyandi ki lump sum onyore nga ntore well off igo na korete savings enene and at one stage na regete best saver ese gusimu ali mwabali mu bonsinga during my time na ende kingo soka tedibo soko goteba yakora kiringa to tu akorete na kemanyire na sogete with 1.2 million na korete sevi kibese ina ichi ankonyete ngacha kubwata chinguru nkanya gokora bintu gete bikebikoro cyo bonjo liria gotuga na bintu binde na savings ne tware kubeka fixed deposit pono nkanyora ngani bwatende kam igara ko waterambu y'umuntura beka kakandike ganje bono kurwagu na hende twai tugasoe biombe tugasoe biombe mbali lakini ekera outstanding na hende ya tubekire buya geko kukera Riverside Self Help Group na hogi atobeka buya gocha pakeri corona yaicha na limu ne bintu bichi company chinyinge chia drop na ligia to affect yake otherwise to survive na ende party nsuri ekanyoranga abana bane gukora bali sukuru igotimbu ati match expenditure ngokora tero kwarta na baibuli tware korenda bono rinde mbayo ndi waje ko so etureti yabaga kakoba general secretary yaba gusikanso oya alenga around 2006 ibono kwa eso kogenda oro korora na bintu binde lakini utakubekwe se committee to support 2 years later na jakerta committee ye masaba note sub county wete sima tundura raka gachaka tukaenda Bosongo ilibuna performance ya na roje ikaraisi ngachanga beturesara ngachanga ba department ya lengo bale ko executive board ngakaba kabe chairman kurwago ngachanga be secretary general eyinde pakabona tuagendire siko tuaformati National Leaders Council na chairman Matundura yero Europa kabono iga nabo igo wetire sekiombe na gende Libya etua na bantu banda ba elders banda ba Kenya na chire Malawi etua wetire raini eyo igo twaratara na chire Rwanda wetire se NCCK dakirende onaru kurwe sekiombe igolede nabona abeire pisi gocha pakabono still in the member ya National Elders muna organizing secretary interim egakora mo chairman na akwa nabo igo mu vice chairman olengo nera na akwete ntobwate interim chairman okoro kwa Major John Sei igondo organizing secretary SSMA igolende ntole pisi lekyo mbikonja gosuka tole pension ninkonya orande nimbwata ka property bio skibike iga igolende ndi koraranja Brighton ndi koraranja ebona somogano yo somo rumugano na achievements nyirijeji ora na ore ogota kona ya moibere nenjina akorire somurubiri bumugano mono nchendo chenga yento da akorire ditanganya bana dente na ida bana school ya nyare kandi na ida bana school na baibere
na we biende property here and there nimbwate biri mo bikeiga konyorandi kirente yoski bikeigo igorenda wondo chenga ese gasi yane ina achievement boyo the greatest achievement na nda sako tera bono iga no koge 5 kogende university yawete initiated no machama ni tomatundura na professor kama kuruago ngakore degree yane ndangani igo amangana ali na mise tiko enda school ngaya achieve wetera ese mature entry ires university yange chonso abantu amanyete paka professor kama chitoko totepi mature entry bono ngakore degree yane ese amangana peace and conflict yani kokaya na rende na koreto marembe na no identify ese problem chikorwera kanyo degree yane na indi etigiriye oyabete achievement enene egekora onaitete na first class honors ibone ya mpegete buja kabisa akarenge no jobongo nimbwate mboraera orwawo ekapiteri rinde ngabutu event that one ngaso masters na akoli masters actually na akoli abu dani ben clearance bono iga amu able amini gojinde ko graduate na masters degree December 14 igera bo kwere school lende mete moderada na Bosire miaka yarachire and igera school na jo somera masters one ekerona etabuya mate no modora ko boli aki ayo mo tu wa jiweta boli mo to ngai ono karanga te best thing yo kora no kuirana na ende some egekora rende ne visirende to jono timbwati ngende some no bongo mbaro and it is interesting na heri ato yuro bongo bono ko grass kutore bitebi no interview yo to konkori nargo to kangonde kyenyechi nargo manya bono bido de bido to aso ya wiro bono ado jina kwali kire tariki 14 December ntibono ole munango bekerwa nande bido gibiro biora nyore biro west moment so then na bibia ura na bibia kwa ete mechando bike biro nyore bibio bono ebinto bia mpegete bobe mono ekero my sister na ro rekondu juma na ende incidentally iga renge oli okoroke pire se family ekera rengo ntu ari kunyurano na abaigori wose kokoreke geigara gokora kiregento ora gokora kisumu yo iga balendete buya sana bonekera chiko kwa gwetera ari kogonkia tukanyora na twabere exposed bobe twatwalia problem igo kuruago yani ona roche egesunte takinde twaje tukarikaba twaza kulenda abaigori muneta kinde na ende ikaikana ende ngaki na ndibono parents bagaanza gusira my mother nero tangete gusira norocho moibori akachira oyitu abeire nere imyaka 65 kera gusira was about 65 years igo all of a sudden nabona tayo it was terrible after 1 year my father yore go kuline nyango to kobera chisandu kyo chichi sukuru to rwere fisio siturago neraga that was a very serious moment for us and another serious moment kromuna nago tevi kana leo somi around here esukuru number 4 ese performance Nyamira ngima eli yari ko district Nyamira ngima esukuru ere number 4 na ndi amanya gutoka nga abantu mbagwati kisingi siogete baroche nga timbwe na tikobo na bekire sukuru ese map igoropi and mbata kitibero it was my very low moment for me ngindike ko chanda sana na bugi anjande tende kitobwe na tokora lendo nya tokora buya na henda mbinto bya baiga abatuebire tuebire ji problem tuebire to reconcile the abantu to one another no problem with it anymore lakini it was very bad ekento kero gende kero twenda tasumuru buri Omogano nande kento kero nyore kya ko kiria so mabwa o nkirikieke usire katuta kadurito chikokora kento kero nyore kero otebe ya ko gati happiness moment asi mabwa
bono rende ekemo kyabo ni kyogoeta yogoeta ga kitu was so good na ende nore na bana incidentally my last born in Nyaruka ero tangete goeta na first class njabono tayari ko manenge university ne kali obu my second born daughter nera ga etani degree ya nursing with the first class bono evidente bia ko ta mo ko sana nga doje na njomo chio na first class in biro na bia bingo ko nyora na incidentally se kurende goto si are very very happy moments na ndo bono to ide mo na bono political scene igen to kira basungu bako ka underdog literally kere se go itune se yende yo komnyoka ese so konga ne dire ko rugore ko yeita president yeitero ja chandu sana ali underdog abe kirense awako biranye wone ka twanyoro ire chikura abandi bali tura bayiboli abatu arocenga omogoko beire umwana uyu bandekera akaitwa iga gacandika iga kanyorire abatu arocenga imbuya intua talinga ntu arenge osentu ange to lionde no na no lionda ari gutugambira tu osoke lakini oye saudia matesa eteire we were very happy nga nero nyori bona se obo mabumuntu mundo kuikarura bara aye kwenye kutua buriri bondo bwensi burabo chanda nonye usanye sana usindia gakene na usinda bara na ko watu buriri ya abotora makongo mono burwire nda inyore ore emia ekarona rengo moke na tu atimanere ya bana ikuruku ne kubegeku yagite kaira rende muno kumajwa ya koera igo inakinete ngo twara problem yege kuba obudo buguru kwa ko nchungwa mono lakirende mbwachite bukaera lakini ende bintu ono byatolire binge ebigotimbia ndiete ngati muna ngokora bikandi omo 2 years ogosinota osinko work maisa tolire bono okurwara tole lakini problem na bwate yo it was a very serious problem lakirende judge kaera bono mondo na bara bona Bosire miake ya bwate ralire byage erengo tumiaro nkuboki ose na nyangete bono mondo bikanisa bono ngotebia kena wo of course na kena na gotebia keregento intue karo tokinete amaruna rengo ba fatango yo arenge ba mango moro seria renga maruna na ende di ma tutale ngabese ukwari korangeria kara rosimu ta tonte ndagire nyarebe ndangire ndie ndangire manoti ndange baje banywa marua na ende mbanje te gotera sana muna bono mwaga na beko kumbogeni ore gotera buya sana ngakie yo na ende bintu binde bitareke binene ekara baga ba gotera bagotenga it was a very good thing to see muno mwana tori ko gotom okuwo nanga kwa bero nya kuriria baga muna bagotenga muna bagokora ki muna bago interact igo it was a very good time igo season yeyo na boya alinge something to remember it was something to remember and yarenge ya bona maruaya aikire isakunya gusarika akunya gusarika ali arenge twara goteba marua arenge bandu bari kunyubuya igo umuntu akunywa tari gutinda kerense kurure na endo kolemire muyaye abwate chiombe agokoreke na guchia na guchia igo tuosi amarua rege no mole turayoroke no mo lakini na hindi ngache yintu muna abana abatu ari kuria meseke troba ga kali banyuri bagendira abatu kunya meseke na amapaki ali agutira twamite meseke ali ntu yako ku moto tabana ndo atu ari kunywa no hane ka chichanga chachete cyare korosi ubuya kabisa
na umuntu guciba iga kwa unga kororera mono kurucia mariga maiso digo jibeka mono ebine bintu bibyo konche keroro mwana curiosity abantu bari babwate bareke golikia bintu nywe tipi abantu bari bareke golikia ora kwisi ko bari na bokona bagotiri mono gukobwa esiri yawo ne riye ore strong kaboni ga second na bwana ne marutini ko ato any type ndigo nyumba iria kabere mongi no ne tansumbu eti nyumba rende gekona ne kira kya no bando morem mongi na go chande nyumba na ro me bakore tanja ndeti number 2 battery abana mbansigete bana mbansumbu eti mtu mwana atakwa kende lakini ago chigete namaskeni no ndo jire kana fyende kana kwata kanto kana barantikere no ndi buyamo linde mbekere betroli ngende soke uchi ngero kwate umurembe noro na inde no renga lire ndi mbwate kuja nara sokera no manyete no manyete no ndaba konsa bokire yangi kabisa no idebyo mono mbuyatoro ino mabao ngero garuringana lya uri omwere ngero to ko murubiri bumugano okay ebo sengu abo mwere bono liri kamere uro sengu abo mwere asite kem biyamano Brighton soko ngali bagerie Omogano uyo stiri onale koirorera segente ke kwa kwaniro mwaelio yuru ya amarua abeire a disaster esogo bogi matari Kenya yoka lakini ni sababu si no re ne binyoro muna bitoetana inega amarua igare Gusii amange endi turi kororanga no emba gambi usinko ya nyara bali no remba sikali ntojo ko nyara bali ande go salimono amarua ya igabe kire chemical yani amayogo mbalimbali umuntu kanyure igakwera pi uyorenge meremu otige meremu uyorenge a family person obo muntu le useless igobono oinoro mo chanda tubwate na ende onare kuira libageri esuko korero Omogano uyo iganga enjera tu akinete buya binte bitarenge mwandu ochentoro lakini style ya wana baitu bakukina na marua ya mariogo inko baitale na ende tali chikuba make baba abantu bale pengejo esechami esa community ngobono ba ngongo sabanga eserakali kera igwe kera Omogano yese ukali ko kwanu igwe amangana nabachibu baitonko bakurera baba basigari baba bakambi bandi bonse no le no bakambi bwe gavana barorenga amarua ya chire tosebwa bana baita mbemono manju morire kero twabere na Samuel Bosire uweto robosenya wetera sumorberio bumugano one twabere nere twarenge na Samuel Bosire Angwenyi uyo twarere mugano egeta keberdu nande bono buna ritaire nande agenda timirme ya era ninga kero ale ase ingayaye kendera kutubwatia simirbilito ya kredituko nyirana bako no tubwatia sensameri yemtandao Ndizi TV News digital inesema ya Facebook sensameri ya YouTube ngoto nyara Ndizi TV News waigo na boto tweet @Ndizi TV News eyo kara derumuro video yo eriane Brighton Makori Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii chikwaya chire asorogonko rwa Gusii nechinyinge mono wono Vincent Onyanja nigago chikukulirango yao asogo chirentera asante sana umuchumo ligeribono cyangoriganya sumuro buri umutindi umuro buri umurito umuro buri umugumu umuchumo ligereria umuro buri kumanya